Apay nga ya sinaanak mo Abel. Awan mo mo ka basol ko ka. Ngam no adaman. Sorry. Pagkawanan na Abel. Sorry, Garda. Saan natati na ikari para ditong kalmaysa. Ibagam tagpaisukan niya. At dan sa bali ka ay ayataman niya. Diyak ilibak, Garda. Naitati puno. Kung nagtupay ka. Bayan naramid mo ti kastoy kanya Abel. Apay! Pautangan nakman, kabagis rin na. Pangusarami ti kwarta kabagis. Pagbayad ka o ni Garda, nagsina kami ngaminain kit ang mga nusingiran na kiti nagasgastos na kanya. Anya, apay nagsina kayo ngay. Kano nakaragragsak kayo iti kalabas. Hindi na ita, kabagis. Saan itan? Apay, anyat nagsinaan niyo aya. Yakon ay ayatan ni Garda. Andan sa baling ay ayatag. Kasapulak mo't ngamin ti anak. Isa nagsapulak iti ububay. Na, agraraman kamot, Abel. Ha? Laklakayan kang magragot ka pa'y lamadan ni ti anak mo. Siyam nagiti anak mo, kurangam pa'y layda. Adapay ka apo ko mo. Basta mailiwak ang madaan iti baby, kabagais. Alam, pautangan na kaun. Sigurado kami na singirin nak ni Garda. Tawan pagbayad kaw. Ayawang kwartak. Adapang usarak iti basit nga urnong kaw. Isuapasin siya kan kabagais. Lukas pangarigan ta singirin nak daw. Si Kaman ti makaamwa makisarita ken kwa na kabagais. Please, uray tagayim mo mag. Ay, ala, wanan kabagais. Abel, kaya't ko ti mangga a violet ti color na. Nekit, pangalak nga iti kasta amangga muna asawa ko. Awan mo't kasta amangga nitoy. Kat nagbiro ka Ada ngamin makitkita kiti social media kasta. Isungay sa pulan na. Sige nga ron asawa ko. Agbiro ka. Singirek jay kabagis mo Rina. Nagadok tinalala na kwarta kanyak. Saan la kwarta? Pati kagawaan. Jay dakkel la refda. Siyak tinanggatang iti dayjay. Ay kat, adakan ka Garda. Desisyon mo dayta. Panagkunak, awan kwarta jay kabsak ko. Iso ano mabalin, hulugan nan at utang naken ka. Apaya saan nga iso ti umay makisarita kanyak, Rina? Iso ti umay ditoy. Mabain nga men, Garda. Ta siyempre adda basol naken ka. Awanan pain nga minday jay akabsat mo, Rina. Nagado ngayon karkari na kanyak. Kunana nila ang patay ti mamagsina ka na kami. Uray lakay kan bakit kami. Adupay ladag iti arapap mi. Agama, dinadahil na dagita nga arapap mi. Mangilawlawan na jay at tao. Ala, siya kung tagkid daw iti dispensaken ka, Garda. Pasensya kan pakawanam ko man di kabsat ko. Saan kumita kanunungan ti naramid na. Ti panang pasakit na ken ka. Ngaman niya ngay, at daditan. Awanan ti maramidan tayo, Garda. Inret-retong pay lang amin idikanyak na di akabsat mo, Rina. Ha? Imbagbagam anasingpet, nagagat kan responsable nga asawa. Kastamo ngamin, iti day di asawa na. Saan nagbababae apulos? Italaheng, Garda. Kinwartaan naklaeng dayjay akapsat mo. Iso masapol nga isubli na amin anagas-gastos ko kan kuana. Kinasarita kun ni Garda. Imanugot iti hulugan.
Hulugam ti utang mo kung kwa na iti binulan. Ay, no ar-arigain, saan ko nga utang dagijay? Tain regalo namat kanyak dagijay. Ay na, di ka nagkalintagan. Basta bayadam ti nagastos na kung katapnawan rere. Siyak ti mababae ni ti kasto nga raramidam. Ngalangarod hulugak nga raod. Apay, di mo inay ayo aya ka bagays, kat gayim mo ba? Binulbulat sing mo kumakamin Di nakman iramraman iti daytoy Abel. Mababae na kung ije gayam kaw. No apay ngamin nga insuka mo Nakakita kalat ububing sininaam mo tanadagos ni Garda. Ay kat kasapulak mo't nga rod ka anak ka bagays. Ay, adula amin day tangay bagbagam mo. Siyam tinagbalin nga nakmaun. Nagadupay ta po kumaun. Ngam kurang ang pailaang dagita. Diyak kamukang ka, Abel. Primo, insang petkon diti balay ni Mona. Tiyang balin may kadwa nga inam. Agmano ka kanina nang mo Ay na, saan na Bel? Babakatan nakmatlaw na yan? Nagubing mo't tinobya yung tatang? Ubing pa ngam siya. Ay kahit kanya ko talaga akasta Mga sawa kay manan kat lakay kayon. Diyak pala nakasasawa. Mga sawa kay manan. Ay kahit alis tombot ngamin ti agarim No agkapoy-kapoy ka akit talaga malumbaan ka, Primo. Love, makakatkatasap. Itimplaan na kitikatas ko. Ay, wan mo na asawa ko. Mabit lang wan. Agi papuno takiti danom. Nakamamuan ayan ni tatang mo iti dayja babae, Primo. Diyak man mo, auntie. Napidpidot ng sabot na iya beer house na iya babae. Naulawan dya, ma'am, iti kinapintas kan kinaubing tinobya na. Imbes na naragsak da kan ni Garda, kalat mutan ngayon suka na. Wan nga rod Anya nga tangay ti kinayat na iya, ma'am. Diyak mo, auntie. Saan mo tabak nang ni tatang? Kan lakayon. Sapay masikog ka nun di babae. Anya? Ay, talaga nga ro dati nakderan na dyan bagana, kaya naman nanti maadaan iti baby. Makapasuron nga ron ni tatang, ante. Kakaasyak akan kantyawan na iti kakasinsin ko. Inaati unak ka ni tatang, ta nakaasawa man rin. Dinto asyak kat awan pa lang. Kanya pa lang amin ti kukum ngay magkanakan. Mga asawa kang aminan, Sino nga iti asawa kat awan mo't nobyak? Kat, mangsapol ka na iti armam ta mga asawa kan. Ay, kapilitan sa kastaan ti. Tadyak kayat ti makan kantyawan. Masapul nga unaak ni tatang nga agkasar. Iso nga agsapul akit di man iti armag. Muna asawa ko. Urayin nak dito'y paradaan wine. Tainak pa gumatang iti naimas asidaan tayaw. O sige, darasuma. Diyak kaya ti aguray iti mabayag. Wen, partakak asawa ko. Oy, Abel! Ah. Agbayad ka na. Uray paunala ang bayad tane kasapulak ti kwarta. Anya ka matin, Garda. Ilugar mo mati panagsingir mo Nagaduti tao ng agdengdengag. Abay, ibain mo ti utang mo? Aglawak tubay ditoy! Tapno maamuanda a kinukwartaan na klangin Agbayad ka kit din! Awan pa'y maitid ko ita. Umaya ki jay balayo inton bigat. Agtis kitar ka! Adan di tatang mo, Primo? Ay, awan da, nana. Napanday di lugar tinobya na. Ay, talagang samot nga itartarayan na ti utang na kanya. Sumber kayo pa ya. Agkapi kayo, nana. Sanan? Nakababain mo't. Anya ko man ti pagbainan nyo. Alakit din, sumber kayo. Naglingtaak ititugi. Naimas nga ikapi na dyan. Ay, paborito day tatugi. Alaman nga rod, Primo. Kitagyaman na, no pagkapyan na. Primaw, nakitak mo tanapan ni Garda ije balayaw.
nagbayag mo't sa nagawid. Apay, anyat inararamid na dita balayaw kawam mo ni tatang mo asingiran na kuma. Nagis-istorya kami, ante. Naimasan na tinagkape kan nangan ititugi. Anya, Nagustuhan na tiliningtak at tugi. Di namat mapanawa na. Naghirit iti namin daw. Ken ore ti rice coffee nga impakapik, nagustuhan na. Namitlo ang naghirit. ay, kastaya. Ay, mabit lang ante. At daawag ko. Hello? Ah, Wait. naglokaw. At dalay mawag kang kwa na pinanaawan nak dito yan. Apay mga sawa kayon aya tatang. Ikasaryaw, tinobya yaw. Wan ko mga raud. Ayam kurang paymet ti kwartak. Agurnungak pay basit. Sapay adda utang ko abay bayadak. Paunandak pay atatang. Anya, kasano apaunain ka katawan met nobyam. Di yula mo Ado, ti agpapaaram kanyak. Ngam pilpilyak lang amin ti agbalin nga asawak. Ay, di ka unay agpili-pili. Ta narigat tinapili, primaw. Nasingpet lakit day, mabalinay. Awan sirbit kinasingpet, nawan mat kwartana, tatang. Ha? Praktikal ti biyagitan. Iso amasapon nga agbalin tayo awais. An-anwam kinasingpet kan napintas wano ubing no awan mat kwartana. No awan mat trabaho na. O di awan serbina. Sa nabali para balay dan tumut lang. Da tayo matalalakay ti manggad. Saan nga uso itan ti kastatatang? Babae itan ti agtrabaho para ti pamilyada. Anya! Ay na, si kamanan ti masabat ko, Garda. Ay pangaasim ka di, ha? Di nakpay na sing-singiran. Tanay, agproblema akiti kwarta ita. O di ka madanagan, Abel. Saan ka nasingirin? Ha? Agpaisaw, Garda? Ramrabakan naksamot laang. Saan? Pudno ti ibagbagak, Abel. Promise. Jakon singirin dagiti in-inted kuken ka. O saran kit di iti kabarbaro anobyam. Agoray ka. Naisem ka ita. Saan nakadain akagura? Saan, Abel? Ang di mundamagan no apay. Basta di kan agbayad kanyak. Tasaan kan nasingirin. Papanam primo. Dita balay da na Gardante. Manan, kanayon kamot na mapandita balay da. Apay anya tararamidam dita? Kwa, ada ipat patrabaho na kanya kante. O sige, mapanakon tani, aldawain. Labsan kayo nantay. Na, inal daw mo't na mapanti ka anakak dita balay ti gayam kaw. Anya nga tayo ti paparamid ni Garda kang kwana. Intan ejay ilirina. Inta agpaparlor. Ilibre na kaya, Garda? Wen, intag papukis. Kagpasan na agpakulor ta iti buok. Agpakukuta. Ken agpasimpata iti kiday. Nay, adan saki di atindaram nga okasyon na, Garda. Awan, masapol ngamin nga agpaubingta tapno sana madlaw as senior citizen tan. Ha? Nagruna no adda ubi nga agararum ken ka. Awam mo't ubing agar aram kanyak, Garda. Sika siguro, Kagangay na makaisumaksi ka. Ada pa'y gayam taste ko kadagiti babaros. Mga sawa akong tatang. Ha? Nayasinaw ti asawaam. Adan ayan, ubiam. Adan, isong asawa akong. Asinaw. Ni Garda. Anya? Garda? Asino ang Garda?
Ni Garda nga eksyo Anya, nagloko kan. Saan ba na tila aramidem primaw? Amaw ka mang rabrabak kalaeng. Pudno ti bagbagak tatang. Seryoso ak. Anya, apa yan ni Garda nga iti asawaam? Nakadudit babalasang isupay laeng may. Man ano ko ma? Awan dagas na, tagpada kami anawaya. Uwan ang ex ko na ijay. Kature ex yumatan. Nagsina kailangan rodan. Akay, sublatem may. Subsobrak sublatem. Anya ko ma? Nawaya nga rodan. Ay, sana mabalay. Sinaam ni Garda. Mangkita kay di sabali nga asawaan. Basta asawaak ni Garda tatang. Iso ti ay ayatag. Imposible na ita primaw. Awan panagayat mau ni Garda. Bak nang ngamen. Iso akayat mau nga asawaan. Basta asawaak. Kaya so ti type ko. Agin inayat kami ka ni Garda. Asawaak no kunak. Asawaak. Primaw, talaga aya ni Garda ti kayat mo nga asawaan ka anakan? Wanante. Nagtulagan men ti panagsimpami. Ay nakaanakan, di ka pa'y lagdardarasudos nga desisyon. Tanarigat ti may lawan. Panunutom kumapay na yung bagday tapang ngedeng mo. Napanunot ko ni iti namin ribo ante. Asawaak ni Garda. Ay, Primaw. Awan bibiyang ko iti ibaga ti tao kada kami. Basta nasara ka kun ti babae apara kanya. Kabagays, pang-asim, upayem ni Primaw. Ibagam tadi na ikaskasar ni Garda, takababain. Anyalat sa wunan na iti taon, ekskaw asawaan na. Nakasarita ko ni Primo kabagis. Talaga desidido na mangikasar ka ni Garda. Awan maramidan tayo ano talaga nga iso ti kayat na nga asawaan. Nagloko mo't na dya Gardan. Tinutupan na dya anak kaw. Awan magkididakas na at agpada mo anawaya. Unangam respeto ko mamit Agpada na nga awan respeto na kanya kitikas na nga aramidin ta. Apay kabagis. Rumbang nga ta respetuan na kanigarda iti panang lokom ken kuana. Ha? Nalipatam sa amat na si katinagbasaw. Pinasakitam ni Garda. Iso nga ita tan nakailiw-liwagan. Ada magkarbangan na nga agragsak manen Iso abay-bayan tayong idan, kabagais. Inton bigaton ti kasarta, Primo. Wan nga Rod. Excited ako ng Garda. Tinak ka di ibain, Primo. Nga oray baketak nga asawaam. Anya ko mati ibain ko. Awan bibiyang day ti panaginayat ta. Thank you nga Rod, ano pudno ngay ayaten na. Talagamat nga ayayatin ka. Ikasar ka nga Rod ayan o di ka ayayatin. Wan matkit di ala, agawid ka nga Roden. Tapno masapa ta maturo para inton bigat. Sige. Babay nga Roden. Kis na kon atin na kon. Aha? Sika kit dimot. Sika tibangagag kanya. Ha? Ay, wala niya. Ala nga Rod. Babayin. Primaw! Oy, Primaw! Agring ka! Apay tatang, parbangon pa lang. Ay nabumangon ka tayo kakitaan ni Garda. Naatake ka na o kat adda iti ospital. Anya? Kat, kumusta ni Garda ngay kaanakan? Kasya baldado latta ante. Kat, mapan mo ka di bantayan ije balayda? Jak mapanijayan. Mga yabay ti mga sikasukin ko na. Adumot ti kabagyan na. Na, apay ngay akasta ka ka nobyam dayjay? Idi saan itan? Inutil matan. Jakon kayat ni Garda. Na, apay ngay akasta ka?
Itaki di kumakasapulan na kanigarda ka anakan. Apay nga dimon kayat. Jak kayat ti mga sikaso iti inutil. Siya kat ti pagbalinan na a caregiver nan. Manjak mo't ahantay. Aniya! Nanarina, da kayo kanumod ti kayat ni nanang mi ang mga sikaso kenkwana. Ay kawan awan problema kanyak balasang ko. Agsubli kami nga minan ija abroad, nana. Kitawan kadwa ni nanang mi. Mala, siya kun ti mga sikaso iti inayo balasang ko. Ay na, agyaman ak nana. Di kay madanagan. Nayunan mi ti swelduyong. Dakkel matgayan ti sweldoyo ang mga asikaso kanina nagarda, ante. Wala, doble ti sweldo ti katulong iti sweldo. Nagmayatan. Siya kon ti mga sikaso kanina nagarda, ante. Ay sanay, di kalagbain. Idiam mo nga da sweldo, magagat ka na mga sikaso kan ni Garda. Imbis kumasi ka tinagdisnodo ang mga sikaso kan kwa na iday. Tas ikatinubyo na. Ngam tinalikod ang matadagos. Agpada kay Layja, ma'am. Di kay lagbain iti kasta nga ramid yaw. Ipadlaw yu launay, arupat kwarta kayaw. Di kay lamasyan iti gayam kaw. Kwarta lang ti habol yaw kang kwana. Mangibabaing kayo kiday. Papadaman ng George. Nagdakkel man tabag maun. Magpasyara ki lugar da jay na nobyak nanang. Da, kanayon kala mapan ijay. Aggas-gastos kalaang. Agasam, tunggal mapan ka ijay. Gumatang ka iti isang put mo amakmakan. Kababain mo ti sumungan gawan pasalubong ananang. Napay no, iba gamitin obyam. Tay sumut ti umay agpasyar dito'y balay. Kantap no isumut ti mangisang put iti pasalubong. Mabain pa lang nga umay dito balay. Anya ko mamo ti pagbainan na ngay. Unaw, ikuyog nakmat ijay lugar da anak ka. Tapno makitak mo ti lugar da. Kaya tiyo ayan nanang. Ay kayat ko ano ikuyog nak. Alang ron nanang. Agrubat kayon, tay surot kayo iji lugar tinobyak. Pasensyaan yun to'y balay mi, nana. Kalkalapaw laeng, ta marigrigat kami mo't ngamin. Padayo magayam ti mapagna. No amok lakas to'y ti kaadayo to'y lugar yaw. Jak simuraut ken ni George. Mayat ket diya, tapno ada eksersasyon nanang. Pasensya kayo, nana. Nabannog kayon. Ay, huwag nga raw. Awan pa'y gayam. Kaaruba yu ditoy. Adadwa kaaruba mi, nana. Dagi jay ba no? Jay maysa, ada ijay abanda. Katimot maysa, ijay abanda. Dagita ti kaaruba yaw. Nagadayo mait. Talaga kastoy dito'y nanang. Basta makitam ti balay ti kalugaram, karuba mo. Anya? Agawid tan sa George. Umyan kayo, nana. Awan lugan nga agpaili. Tamaluman. Pati tricycle, awanan. Anya? Nukasan daw ti kinakurapay ta. Nakurkurapay magayam ti pamilya ti nobyam. Hay, pagturugan tangay dito'y anak kaw. Ginalusan da tay basit asilid a pagturturugak na umayak dito'y. Isukano ti pagturugan niyaw. Nagpudot pa'y. Awan electric fandaya. Awan nanang. Ayan na ayah ti ibagbagam masilid. Dadya man ti basit asilid ijay. Silid aya mo day ta anak ko. Ulis matididing na. Tangiwat yun nanang. Ang mga numangag na kayo, kababain. Ay. Nala, agi na na kayo. Ta madamdama lang, agi da sardan. Mangantay ton. Kabagays, kumusta nga iti panagpasyar mo di balay ti agbali na manugang mau? Law-lawan ko anapan ijay. Taapay nga kabagis susima.
Nagadayaw ti mapagna, ken nagpasit di balay da. Nagpudot pa'y awan electric fan da ka ba, guys? Anya? Ay katanya nga raw, talaga akasta ka ba guys? Paada mas siguro inaanak ko rapay Ay na, no kasano ti kinakurapay tayo, nakarkaro da pa'y ka ba, guys? Ha? Tsak maulit ti mapan ijay. Kasanaw no agkasardan tao, kapilita na mapan ka ijay kabagay. Dahaw! Awan day ta kasar-kasar ka ba, guys? Adayaw ang mapasamak day ta. Nanang, ikasar ko ni Jane. Kaya't min ti maaddaan iti anak. Ket mabalin nyo may ti maadaan iti anak nga uraysan kayo nga agkasar, George. May mayat matla nga ano agkasar kami nanang. Ay na, sanayin. Narigat ti maitalay anak ka. Narigat ti agdardarasudaws. Ay amon ta kasar. Tapno nalaka kayong tungag sina no agapa kayaw. Saan kami agsina ko ni Jane nanang? Agin inayat kami ngamin iti kastaunay. Kasta pa'y lati sa itaa. Tadamdamo yu pa'y laang. Nga magpinustata into nagbaybayag. Kanayon taon ti panagapayaw. Sanin akas iti sigod ti kinasweet yaw. Kita man di kapsa maw. Iti damaw, nakalala iluda iti tunggal maysa. Nga may di agbaybayag. Kanayon na inti panagapada. Sabali kami ko ni Jane nanang. Ay basta, di kay pa'y lagkasar. Ag pinaliiw kayo pa'y anaimbag iti ugalay. Jane, ilimod talangan ti panagkasarta tapno makapagsimpatan. Talaga adin kaya ti inam, George. Mababain akong dito'y balayo. Saan ani nanang ti makalapad iti panaginayat ta? Agkasartan, siyak ti makamoy ti amin. George, Saan ka kumaapa-apektar ka ni nanang ko? Kas Jane nalay ti damo. Ngampat siya nga inton agbaybayag. Maawat na kan tumot laeng kas manugang na. Uncle, nakayon to ti may nga alaan mi aninong mi inton agkasar kami iti nobyak. Ay, ketuwin Ay, saan sama kaya ti inam ngagkasar kayo iti nobyam kaanakan? Ilimod mi ti panagkasar mi, Uncle. Aniya? Ay, tanda kayo na ita, abaraw. No, talaga nga, inayat kayo iti nobyam. Dala, ilaban yaw ti ayan-ayat yaw. Di kay papektar iti inam. Unangkal, isungag sagana kayo. Ta iti mabiit, ikasar kon ni Jane. Nalpasan ti kasarta, Jane. Kat nakarag-ragsaka ki unay. oray siya, George. Katagyaman na, tauray din na kayat ti ina maparaken ka. Inlaban mo lat ti ayan ayat ta. Agyaman akmat kan ka. Tauray kas dyan ni nanang ko. Kat saan ka anaupay kanyak. Anya ko mati pa kaupayat nga eh. Kat love na love ka nga rod. O kat kasanaw. Agnad tangarudan ni balay me. Ni nanang ti pampanunutek. Amangan no di na kayat ti kaadak ije balayo. Saan? Siyak ti makamukin ka, Jane. Agsinan tumula na gijay kabagay. Sabali ti kayat ka ungay kasar ni George. Ay na, limon panunutan ti kasta ka bagays. Ngamain, nalpasan ti kasar na iti doa. Iso nga awate mo ni Jane kas manugang. Anya! Anya mo day tangay bagpagamak kabagay. Anya kasar? Kasano ko ma ang makapagkasar da. Kaidya mo pinalubusan ni George ang mangikasar itinubya na. Nag-secret marriage na kabagays. Katsakti may sa ninong da. Anya! Paitikod na nasaya at tinaramid mo, George! Di pa nangilimod mo iti kasaryo kun ni Jane? Pasensya kayo, no jak na yuman ti amin, nanang. Amok nga. Amo magaya, madyak kaya! Nga maapay, ngayon kasar mo lahat na tinubyam,
Ay ayatak ni Jane nanang. Ha? Di nakasarsarita iti makatawan! Nanang, mabit lang. Nanang, mangantayon. Tanakadasara kon... Di nakasarsarita! Ha? Panawan na dito. Mga anak tao inton mabisina. Ah, sige nga, Rod. Nanang. George, kagura na ta ni Nanang. Nakamisuot. Kanayon nga agdabog. Gagangay la siguro ti kasdyaadjar na. Tanabigla ngamin. Iparupan na launay ti di na panangayat kanya kas manugang na, George. Iswa, nasa isayat siguro no lumasintan iti pagnaidan. Kaasim at ti inak ano panawan tadi ti balay. Bakit ti inak? Kasapulan na ti kadwa. George, Di ka matanagan. Tagbalbali tumot lang ni nanang. Patsik ang maawat na kan tumot lang ang manugang na. George, kaya't mau ti agbalin a personal driver. Ha? Ada ayan nanang. Asinaw ti agkasapulan iti driver. Tay customer ko aser serbisak idi iti manicure ijay ilay ni Ma'am Vina. Oh, manukano nga iti sweldo. Dakdakela ti sweldo iti ayan na ngam ti panag-construction mau. Iso na laeng ta single mate ti sapsapulan na a driver. Ay, sa anak nga ro da mabalin ananang. Sa anak mo na baro. Sayang ti sweldo. Medyo dakkel ken nasimput dayjay. Saan ana imot? Kasta ayan nanang. Ang sa anak mo na single. Ilibak mo tapno maawat ka. Anya? Inrekomenda ka ngamin ken kuana. Ket kunana amapan kakanaw ijay balayda. Kuyugan ka. Anya? Alan, siyak ti makaamaw. Basta ipakam, single ka, wine. Mamati adagos dayjay. Taag talag unay kanya. Ha? Agaplaya ka driver, Jane. May mayat ti kasta trabaho, ta nalakla ka. Nagrigat ti ag construction. ay kat si ka Ay, huwag nga Rod, nadagsin at trabaho ti makikonstruksyon. Mainitan ka pa'y. Kabaalak matket di, ngam nalakaak ang mabanog. Nang rona no napudot nga agkiwar ti simento. Mala, agan-anos ka, George. Di ka matanagan. Tatulungan ka nga agtrabaho. Agsapulak mo't iti panggadak. Saanen? Agtagibalay kalatan, ta siyak ti mangged para iti pagbiag tayo kadananang. Good morning, ma'am. Good morning to. Si kadya aplikante nga driver. Well, ma'am. Wen, Ma'am Vina. Iso ni George nga anak ko. Baro ka pa lang. Well, ma'am. Awan ti nobyam. Awan Apolos, ma'am. Single to'y anak ko. Ay, sige nga Rod. You are hired, George. O bakit, dinawat ka adagaw sa anak ko. Naku, naktumo ngamin ken ka. Ti pagsidda awak, apaya masapala single ti alaan na driver na. Kadi na siguro kayat ati adda sawsawir na. May mayat ngamin ti baraw at trabahador. Tanawaya iti anyaman nga oras. Balasang sapay mat ni Ma'am Vina, nanang. Wine, bakit abalasang? Ay, awan siguro agarum Ta saan panaguyaw ang awan mo pima ni tsura na. Ha? Ngam, no ag-practical ti may sa alalaki akit armod na ni Ma'am Vina. Ta, baknag. Nanang. Kahit kasanaw, magrugi kan ngag trabaho inton bigat anak ko. Iso masapa ka nga ginana. Tapno masapa ka makariing inton bigat. Nayonak ti swildom, George. Dato'y tinayon na. Ha? Kontento ako ni ti sweldok, ma'am. Oray, di mo nayunan. Ay, basta nayonak. Magus-gusto ak ngamin ti serbisyong. Madlaw nga nasingpat ka nga buwaro.
Apa nga hangka nga mga sawa? Ha? Ay, kwa? Mababain ka nga ag-araman niya. Kwa? No kayat mo ti gumin awati biyag na siyak ti aramam. Iso nga single ti birbiro kak nga driver. Takayat ko nga min ti madan iti boyfriend. Ha? Nayunak pa ti sweldo datoy. Sa balimanan nga nayon datoy. Kwa? Kasla kanyam nga min ti type ko nga lalaki. Nasingpat kan man nagbabain. Kan siyempre kat pugi. Kwa? Aywan, ada itit ko nga bag. Itad mo to kanina ng monya. Dua nga bag dayjay. Nginginaan pay. Ay na! Ay nagpinta si na bagda ito'y anak ko. Dua may. Kukwak da ito'y adwa? Zagay sa kayo ko ni Jane nanang. Ha? Ikampay laang ni Jane. Kutsak sama tinangtudan ni Vina iti daytaw. Tangiwat yun nanang. Amangan no mangag na kayo ni Jane. Di uray man, mayat kit di atap no masakitan, Ha? kit pumanawain. Ay, saan nanang? Amuyo mo nga ay ayatok ti asawak. Angam, kasanun ngay, no agayat ni Vina kin ka, anak ka, ah? Ha? Apay, no kastaman bilang sa andak alabdan nga agbabae, nanang. Apay kumaalabdan ka ngay. Okay lang, basta mapera. Anya? Ulit naman di imbagam, George. Kunak, naparabor ka kanyak. Isaan natin nagtiriknakan ka, Vina. Ay, agpaiso. Oh, thank you. Nauray ko matlangan data nga ibalikas mo. Vina, bilang laeng. Adda ka di pan nakaitarikin ka? Kat siyempre nabayagan nga orayak nga araman nak. Ha? Ay, no kasta, data nga rudan, Vina. Kat uwan no kayat mo agkasartan nga dagos. Ay, kwa, ay, saan pa agkasartan to, kalpasan ti duawon no talo atawin. Kabagis susima. Ada nangig ko mag. May papan kan ni George kan tibos na. Anya ada magkabagays. Udno ay chicks kanon ni George jay bus na. Chismoso kang chismoso mo dagita at tao. Anya ko mati bibiyang da iti anak ko, kisaan mo nga isuda ti mang pakpakan ken kwa na. Dagitila ko mabiyag da, ti pakibiyangan da. Manakibiyang mo dagita at tao. Udnon sama at kabagays. Ta nakitak ida iti naminsan ida ilay. Naglailo da mga iti may sa restaurant. Adan sabot kagpaiso relasyon da kabagays ha. Kag, anya ko maitan no pudno man. Anya, ay saos. At ipaamjay anak mo kabagays da ada asawa na. Kasano dumamuan ni Jane ti amin. Kano maamuan na ka makamaw no gumura. Pumanaw kasta ti kayat na. Ay pangasim kabagays. Di mo konsensyen ti aramid ti anak mo. Anawa tamaday ti kasjay. Ay, iso ti agdesisyon iti dayta kabagays. Awan bibiyang ko ti dayta. At dan nakam jay ka anakam, iso abay-bayam. Anya? Mabalin ti umutang, binabalasang ko. Ay, kat uwan na. Mano ti utangan niyo aya. Ay, 5,000 kuma no adda. O sige nana, mabiit lang nga ron taalak diya kwarta. Nagapwa manayin si Kachin. Imbis nga dalos ka dito'y balay, pumanasyar kamay. Sano sumangpit ka, ima-ima kamay, ta sumangpit. Awan pa'y mayam ang pagmumu dito'y balay. Ha? Kwa, napanak namin nagsapul iti pagsayaatan nanang. Pagsayatan nga,
Awan mo insang po mo apagsayatan. Naimbag pa iti datu mga asawa, ta matultulungan da ti asawa da. Di da ipanamnama amin iti asawa da alalaki iti magastos iti balay. Bareng makasapulakton iti panggadak nanang. Ha? Kanod to pa'y ngay. Awan latam mo kaun, Jane! Itulod kan nga ag-awi, George. Ha? Ay, saanan? Mataktak ka lang, Vina. Apay aya nga di mo kayat nga mapanak ije balayo. Ay, sana kasta. Diyak lang amin kayat na mabannog ka. Kayat ko kumamatag pasyar ije balayo. Kababain ngamin, Vina. Basit, ti palay may. Anya ko manubasit. Ayos lang deta. Kayat ko lang matag pasyar. Basta saan pa lang nga ita, please. Addan tulat taal daw apa nang ipasyar ko ken ka ije balay may. Nay, ada ka mo gaya mo na nakaw. Awan inten ni Vina kanya. Awan mat na lang. Ay, kunak no adaman inted na abagkaon. Dadan, Ha? ada tao. Sino nga nga taday ta? Inkay kitaan na ng tagpulisak. Hello, Nana! Vina! Naklat kayo niya. Hanyo nga namnaman tiyo, umay ko. Ay, Sinurot ko itinalimod ni George. Ito'y matgayam ti balayo. ni? Adamot gan sa kaili yun, nanang. Pastor kanyo, Ay, sige, sumrek ka, Vina. Jane, rumwar ka pa'y laeng. Ay, inkagayam gumatang iti merienda man. Wala nanang. Anya merienda? Pizza. Wano, burger. Wano, siopaw. Ha? Awan mo ti Jay store ti kasta nanang. Ay, mapan kay Jay ili, sige nga rod nanang. Tagpakuyo ka ni George. George lakay! Mapantapay lang yung Jay ili. Inta gumatang iti merienda. Nay, katangiwat na ito'y abapain. Masadutak mo na rumor bakit? Ha? Vina? Ay, mabit man lang? Sino dito nga babae? Apay nga bakit tawag mo kanya na, George? Asawa nak ni George, manang. Haniya? Ulbot ka matgayam nga lalaki! Vina? Sorry. May sakamat nga bakit? Anay ko. Apay nga agsipat ka ngay, Vina. Ulbot kayo nga duwa! Ita kayo malangan! Apay, sino day Jay George? Apay at tinungpa na kayo kan ni nanang. Awan. Adan sa bagbagtit na. Diyak lang pagaro pa may turid naggaya maliputan, George. Sorry, Jane, bakit? Nailaw anak. Hanggang sa nabali. Jack inayat da jay. Kan nagsina kamin. Pakawanin na ka din, Sorry, Jane, bakit? Promise, sana na maulit na jay. Nasisira pa lang amin iti kwarta na, bakit? Sorry. Agabrod ka, kunam, Jane. Wen nanang, nabayagan nga in pag naktipapeles ko para abroad. Katagyamanak, ta-aprobadon ti amin. Ay, Jack amaw nag-apply kagayang balasang ka. Agabrod ka mo gayamain. Hello, Jane, balasang kaw. Kumusta ka ditan ngay? Mayat mo't nanang. Naawat yung ka din ti pawit ko? Wan, Jane, kat ay na. Agyamanak ta pinawitan nak iti kwartak. Wan, sabali ti kwartayo. Sabali mo't ka ni George, nanang. Ay, thank you, balasang kaw. Ay,
Pasensya kan iti impakpakitak ken ka iti kalabas. Sorry, balasang kaw Awan dayjay nanang. Di yun panunutan dayjay. Linipat kun. Ay na, agyaban anak kaw. Nagsingpo ka mo gayam amanugang. Saan ka pa'y anaimaw? Agyamanak no maapresyaryo ti maararamida kada kayo nanang. Aywan gayam. Rugyan mo ten ni George nga ipag nati papeles na. Taumay mo ten dito'y abroad. Tadwa kami namanggad dito'y nanang. Ha? Kasta aya? Ade panawan da kun ditoy. Ay, awan kadwa kun Sana bale, tadamot cellphone na kontak tayo nanang. Kanayon da kay to apawitan iti kwartayo nanang. Ay, ay naapaw. Agyaman na ka talaga, balasang kaw. Ay na, umanda ni man ang tipista. Insa ba kayo? Kahit, apay ko mano madalay. Tapno adaman pagbulak-bula maun, kasta. Isan mo nabayag tupay na jak nagbulakbol. Napayag nga. Kano hindi na panlalawas day na uday apan nagbulak-bul mau. Kati subat, nabayagan. Hindi pala na panalawas na jay. Ayan ti sweldo man nagkarpintiraw. Tasyak ti mangidulain. Nakaduli na yun. Sana man ano na jay. Ay na, sito. No adda pistaan, maibaws ti kwartam. Napanan ni tatang nanang, Ay na, piyesta man rin ti barangay tayaw. Iswa sigurado, adaman ni di piyesta rin. Ay, nakamarangmang man ni Jayan. anya, ay una yun. Katay sweldo na kanina na karidad ngay. Intod na kada kayo? Saan? Una na, nakadulay. Agam jak pachay. Intugo na laki di sweldo na. Makapasuron jay amayaw. Ay, sige, tabaunak manja po ko yo. Sukunan na ni tatang. Tapno saan manan ang may pasubo di sweldo na. Adeng, arak man. May sa akis. Para manak man na ito'y kakanwak. Ala, Lolosito. Lolo, Priya, apa nga laka nito? binaunak ni nanang. May kayo kanuyawid. Tamangan no agbartek kayo manun. Ay, agawid kan. Agawid nagtaon no madamdama. Agawid tayo na. Dua tayo nga agawid, Lolo. Maudi ak, umunakan. Sumaruno ak metla adagos kan kaapok. Wala, mapan kan. Adto, ti igatang mo iti kanam. Basta agawid kan. Grabe ay, gumawan pa ilagay mamanakaw. Ay na, di yun namaan ti panagawid na. Aginggat saan amalpas ti piyesta nanang. Ay, una yun tikas jay nga ramid ti amayaw. Inlaklakay dan tikas jay nga ugali na. Ti kinawulwul na. Imbakbakit kumay ti agkon-kon si misyon. Kano nga tayo nga gibus tikas tao ya kalbaryaw kanakaw. Ay, mawatak tirik na yun nanang. Gamanyangay. Numutungtan tayo ni tatang kaslayad at dana mo ti agpapaanawa. Muun nga ruda, di lagbay na dyan nga mayaw. Isunsamot ti kalakayan da nga artak dito'y lugar tayo. Nagre-retire dagiti artak ken sugador. Dagiti kataob na. Agam, isaw, di pala ag-retirement. Iso nga isaw, ti kalakayan da amin nga dito'y lugar tayo. Naku na yun nanang. Nagiinom da ni tatang tikas labos da ata iso mga rod ti kalakayan. Di agbain na. Imbis nga isuro na dagiti babaraw si tinasayaan. Saan? Tama kikadua nga ginom. Sa tidyak kayat. No ada pa panan dagiti ay na makisursurot mal. Ngala, agnakam tulatan ni tatang. Mauman tumot lang iti kastingar aramidan na.
Ramanam ka di dayto tapay nga inaramid di manugang kaw, marinsa. Ay, amo na gayam ti agaramid iti kasta. Kawan, Ay, kasta tararamidin day di lugar da. Nagimas ka, ramanam sana yan napaiti kasta maray. Saan? Depende ita garamid dayta. Nasamit dayta uy. Mabitla nga. Ramanam nga mentap no amaw. Alaman langan. Pagbigyan ka, mariminggay. Ay, natamaan sa mo dun, mare. Agrigos mo dun, diba nagkita? Ibusan takit ni dayto ta. Saan matla kaya't nagite kabalay ko dayto. Makabarte mo gayam na tamaray. Sana balay ta italaang maray. Di oray tulod ka nga gawid. Wano saan ka maturog kan dito'y balay. Ay, sana, mare. Sa pulong na kaya maray, bay. Agawin na mo lang, maray. Nalang araw da, ibusan tanday tao. Sa tanto agwashing itiara kay Jay Star. Ay, napanan di kumari kun ngay. Apaya di mo pinastrag dito'y balay, anak ko. Nagawidan nanang. Paspas tragak ngam di namat kayat. Apa yang nagbartag kayo? Ay, diyak mo amawa makabartag gayam na yung painom ni Ninang mo kanyak. Anya? Maya mo gayam tirik na di mabartagan ako. Mabukaw gayam ti problema, dukwa. Ngala, mabait lang talabaran kayo. Agsukat kayo, nanang. Ay, nasakit ti ulo. Ay, ang ubar day tananang. Nabartag kayo, idi kalma na si Mangpet. Awampay, jaya ma'am. Awam mo. Inton bigat pa'y lamal pasti pista. Di pa agawid day jay Madadangag sakit ti ulo. No malagip ko ti arami, jaya ma'am. Ay! Awanan. Naibusan, jay purdiya na nagkarpintiro. Kanya nga ron ngay, awan mabalin tayo Bagbagaan yun tumanan sumangpet. Hello, Insa. Ay, anya ngay tikasta ngay tsuram sitaw. Kita ka lang agawin. Sabay disura sa tirabi ay. Nagmurseng ka. Ay, nagagdud ka. Ay, na ikato'y bakit ko na yata agungat manay. Sa anak ba't nga babae? Dala, subrikan. Taing kagdigaws. Malamilak. Pagdigusan na, katrabrabi ay. Si kakit di tagdigos sa bakat. Tapno na bang loka akaabay ka? Apa yung katusang ay bakit? Nagsukatan. Nagtungrit ka. Aldawasan ka, nagsuksuka. Nagangdud ka, lakayan. Tang, ayan ti sweldo yun ang nagkarpintero. Awan, napukaw. Narigrag ko di piyestaan. Wana, rinagragyo di sugalan, tanaabak kayo manan. Liber Jim, saan ba ta? Narigrag ka ang agpaisaw. Anya matikas ta nga aramid yun. Awan pa'y makukwar tayo mat. Awan maururnong yo asweldo yo. Ure-urnungan nyo lakuma. Tapno danto kautan nyo nagkasapulan kayo. Ibisyo yung amin ang kwartayo. Uy nga ruda, sa intunawan kwartana, kasla kakasay. Kasla nakuturan na manok. Agtalak man mo di ta Insa. Kasanon nagsakit kayo. Numa-ospital kayo kapoy ti kabibisyo yo. Adang arod kautan nyo a kwarta.
Ay na, diyo ipanamnama amin kada kami. Tandamot anak mi pampanunutan mi, tatang. Wang nga ruda, feeling baron tumong kami na itangamam. Lakayanan na diyang pampanunaw. Nagsweldo kayon tumanan, itadyo adagos kanyak ti sweldo yo. Tasyak ti mangidulin. Why? Itid montaw ka ni Berjay. Taisaw ti mangidulain. Kanliklikan yung taginom, tamadadaal ti salon at yo. Madadal, tabaram. Ay, No agsakit kayo, makamu kayo na awan pagpadoktor yo. No di ka agidulin ni ti kwartayo. Why? Ha! Makaamu kay ti bagay, sitaw. napanan-manan ni tatang, bakit? Napanmanan nagkarpintero Sayang ti matmatgadan na, tadi mat agidulin iti kwartana. Makamuda ano, di dagnakam. Awan lang rudan ti paggastusan da dito balay. Tay provide ta amin nakasapulan da. Wan nga rod Nasingpetan sa ngamin unay, bakit? Iso nga agabuso ni tatang. Ay, barang agbalbaliwan alakay. Ta, sinermonak man itayan, sakbean na pa nagtrabaho. Umay kay jay balay tadaman na ni narami jay manugang kwa tapay. Ay na, makabarte umay. Mabarte kak tumanain maray. Iti damo laday jay. Ngamno iti sumaron o mayat taon. Kasla danum laangan. Ay apay, anyat okasyon maray. Awan. Umay kalaang at agsasango tayong agkukumaray. Aywan, nakita mo nila kay mo gestor. Mayaman titunggada iti arakan. Ay na, rugyan naman din ako na. Ay, pagsasarungun ng tuman ti aginumain. Isu nga umay kamutin, maray, tapno quits. Ah. Tapno saan ka nga konsumisyon ka nila kay mau. Yaw, awan mau, tidudukot mo. Ay, ay, unan niya. Malamang nga ron, maray. Sige, umayak. Urayan nakbait, maray. Berje anak ko, tulungan na. Berje, bakit? Agring ka. Adan ni tatang. Berje. Diyak makaangat. Anyat mapaspasamak ka ni tatang. Inta kitain, bakit? Diyak makaangat. Maulawak. Agpatangkin ako na matayak sana. Ay na, apay aya. Anyat napasamak ka da kayo. Nadisgrasya. Itaray na kayo ospital. Anya, nakadiskasyan nyo. Tricycle, motor, wano anya. Natinagak, itlay tugtugak. Ayawanay, laburak santi balay ti utek kao. Ay na, apay ngamin nga grabrabi kayo, aya. Alas 12 iti parbangon. Yala, isirektan ni tatang. Aglisi ka tabagkate kaon. Ay namatayang sana. Ay, Greg, di mo baybayan ti anak ko Di mo uyuyungan. Linanang yung ayan na. Awampay, napanitayan ti kumari na nga maging kay ta, awampay mo laang. Apay nga jak pala natay. Maglalalakin sa matan. Tilay bagbagayo mo't. Kat kasano, anyat na sakit. Intun bigatan ang agpadoktor tayo tani rabi ipay laang. Ala, ano sakit na. Kabalak pa'y matkit di Pilitak ti maturog. Kumusta ka, King? Ay na, Ma. apay nagbardag kayo nanang. Second time ko lang dito yan nagawa. Sana'y nasam. Anya, matikas to nga ramid yun. Nabartag ni tatang asimang pati di rabi Sa ita, nabartag kayo mat. Unay matan, tultuladan yung matan ni tatang. Pangyawawan ni ti dudukot. Pangyaw
Awan na di konsumisyon ko di amam. Mayatikas daw. Tapno quits kamay. Jak, amo kada kayo. Lukasta, agin inom ka mutan bakit? Una, tapno patas talang. Ay, agsangot taman nga rod nga agsyat, bakit? Hay, kauna. Ada kwarta maya. Nagsweldo akaw ni di kalman. Isaw ti paggatang tayo ti arak. Ay, kauna. Oh, pagsyatan tangay. Agung ti anak ta, no makita na tangag shot. Mapanta ijay ili Inta agbir house. Napanandana ng kantatang bakit? Jak nga rod amo, Greg. Di da man nagpakada arimwar. Nagguyog na nga ta? Wan siguro Ito'y kidalan din siya. Kapanamit tangay. Ay, Ha? humaya ba niya? Ay, sus. Bakit? Batak mo chay. Dananang kantatang di agkib-kibi na magmag na. Nabartak dan samay. Ay na. Apay ngay. Anyat mapaspasamak ka dagiti dadakkel kon ngay, Greg. Apay Awanan. akastada matan. Nakasursuron nga aginom ni nanang bakit? Anya matan ti kasta ngay suranda. Nanang! Tatang! Umay kay dito balayan! Di kay agit na dito kalsada! Anay ikaw ay nagsakit ti sakak. Limtag matayin. Kaaarak yu day tantatang. Adaagas mo dito anak ka. Awan, ni nanang ano day duldulin na nga agas. Awan na nakaw. Uray siya nga raw. Nasakit mo ti ulaw. Anay ikaw. Ay, tanggadan nyo day ta. Agtalinaad kayo dito balay. Diyak pala makatrabaho Limtag mati sakak kaon. Apa yun ngay? Gapo nga rod iti arak day ta. Isardan yung amin ng tibisyo yo. May sa kayo mat nanang. Nakasursuro kayo nga ginom. Malugiak mo nga minan no dya ka ginoman akaw. Diya mo kayat nga bakit kaw ti agkon-konsumisyon na. Ha? Nauma kaw nga problema. Anya mata klase ti panagpampanunot ti kastan nanang. Imbes sa tulungan da kamang bagbagakin ni tatang. Ay na! Manunatawan na pamagbaga! Ti may bagbagakin ko na ang gamawa mo din ka na. Isuasabay ako na. Ay, una yan aya. Kat, ayan ti sweldo yung hindi na panalawas tatang. Awanan. Naregreg ko manay. Yak makapag natalimtag ti sakak insa. Sa pay piyesta, di ka bangibang abarangay. Ay ka, anyay ta. Tanggadam pa'y tasaka ma. Tasyak mo't napigsaak. Isuama pa anak man ni Jay. Anya, mapan ka nga oras anak akadwa. Kauna! Ay, or-orayan ka kiday naging nga umimbag ka. Nalpas tong di pista. Ay ba man ni Priya nga apo ko ta. Aday baga kinkwana. Ni, apay ang nakasukat kayo, Lulaw. Papananyaw. Sana na yan, nasakit ti sa kayo? Nasakit. Ngam anusak. Ala, umay kaapok ta kuyugan nak. Sa dino, Lulaw. Ijay pistaan. Tibinan nak. Sana balay, tadamat sa rukod ka. Alalayan naklaang. Pasalog mo't nga minti balay tayo. Narigat ni Magna. Ala, anyat ko inyo di piyestaan na yan, Lulaw. Inakla agbuya. Alan, kadawaan nakwain. Kwa, ang pakada kayo pa'y akadananang kantata. Ay sana. Tadidak mo't la palubusan lagi jay. Intakit din. Kibinin nakwain. Wala. Duwata namang kibin ka ni Lolo Priya. Taumayak may. Ha? Di ka pa inapan. Wan,
Nagdigusakpay nga main. Mala, intayaw. At dan nagijay trupak kijay. Sa latawanan. Jak kayat tiyag absent. Malalalala, intayaw. Apay nga impake ka, bakit? Papanam. Papanan tayo ko nam, tapumanaw tayon kadagiti anak ta diti balay dananang kan tatang. Ha? Papanan tayo? Adan na sa pula kapagabangan tayo. Agabang tayo pa ila iti pagnaadan lakay. Panawan tayon dananang kan tatang, bareng agnakamdan. Anya? Ay, nauma ako ni tiraramiden da. Sakit ti ulo ti ipapaida. Kasi ta, saan daman na nanagawid? Naturog dan iji piyestaan gapu iti nakaro abartak da. Kas di lang arudan ti kasasaad ni tatang nga maginumpay laang. Kasanong aging bagngay? Ay, natangken mo't ngamin ti ulo da. Iso apanawan tay idan, tap nagnakam lakay. Ay, lakay. Umugay ang bagastan. Pati mantika, asay, nasukar, kape, kanda dumapay. Anya? Sapay jak pa'y makatrabaho. Takimaro mo ti sa akak. Ay, pangalaan tangay iti kanun talakay. Ika pala umutang iti karuba. Pinanawan na tamot ngaminan na berjay. Awanan ti libre akanin ta. Huwag nga raw, naumakanaw iti araramidun ta. Pinaybayan datamo tan lakay. Kasanutan ngay. Inak agtrabahon ba kahit naimbaga kaon? Mala, agananad kawain. Kanliklik ang payla ti aginom lakay. Tapno saan man ninalumtag ta sa kamwain. Wen ba kahit tanay pampanunutak dagiti utang ta. Masapul ang mabayadan ta dagijay. Tajak kayat ya da utang na. Wan, nakasarita kon ti busmaw. Imbaga kasyak ti pangtidan na iti swildom. Tapno saan maw ang maibisyaw. Yala, sikat ti makambo ba kahit? Basta idyam mo tan, ti panagbarbartag mo ha. Amangan mo't no ibisyom ti sweldaw. Saan? Bakit kinlakay tan? Isungag sing-sing putan, lakay. Nay, siga mo gayang berjay anak ko ay na. Naimbagman tapi masyar ka. Malalala, sumri ka anak ko. Ay, agyaman nanang. Kahit, kumusta kayo ngay? Da kayo tirumbang nga kumusta ek. Kumusta kayon kini tatang? Kakastoy Nasaya mo lata nga uray kaskasanaw. Ni, nagadumot ti suman di talamisaan nyo. Linuto yung dagita? Apay anyat okasyon? Awan, lakok dagita anak ko. Ah, Tultulungak ni tatang mau ngagbirok iti kwarta. Tama siya na makingkwana. mayat Ang amangan no pagbisyo yung mula ang timatmatgadan nyo. Saan? Nagbalbaliw kami. Ano, mangrugrugi kami nga gurnong iti kwarta. Ay mayat nga rod ano kasta. Anya ngay, amo yon no kasano tirigat ti panagbiag ita, tawan kami na pagsangsanggiran nyo. Ay, huwag nga road. Pinanawan da kami mo tinanak ko. Kagura da kami kaday nga aging gaitan ako. Saan? Saan nakagimura kada kayo? Inikan kayla iti pagnakman nyo, nanang. Ha? Saan kami ngagsubli dito balayo? Andan pinatakder mi abalay mi jesular da Greg. Basit la abalay ngam tinapatag, andan makuna abalay mi, nanang. May nasaya at nga rudano kasta, anak ko. Sana bale, tao may da kayo latasar sarungkaran. Basta mawayaan kami, nanang. Sinay, anak ko. Anya jay kunam, agawid kan. Nanang, agawid akong tadon ti urnong ko. Ay na, nagsaya atin ngay anak ko. Kahit, sabtun da ka kaday, anak ko.
Katuan mangkita kayo iti arkilanyo nga lugan. Jay van nga napintas ti arkilanyo. Han nga jay bulbulok nga lugan. Jay espesyal niya. Ay, anak ko. Adaw di tati mabalin nga arkilain. Kahit anyat pasalubong mo kanyak ngay. Ada mo lang. Kat siyempre mabali na yamat nga awan. Sige nga ron tagsaga na akon. Ag-impake ako na lang. Ay, agawid man ay kanakak kabagays. Wain manong adawr. Kasla ko na asaanin nga agsubli ijay abroad. Anya, apay kanungay. Nauman agtrabaho ijay. Ay, sa bagay, narigat ngamin tagtrabaho ijay abroad ka napadas ko na ijay. Di ka makarelax ijay. Ano ti oras ti panagtrabaho ngam ti panagina na. Pagling itam iti hustaw ti kwarta ijay. Ay, sana bale, manong. Ta nakaurnungin jay anak ko. Oray sanad nga agsublay, mabalay. Tagnegosyo ka naon. Aya, ay kit mayat nga rod, ano kasta ka bagays? Sabten me intun bigat ni Senay. Umay ka, manaw. Ay kit wala. Sumurtak man nga raw ta pagpaspasyaran ka bagays. Sige manong, taado tayaw amapan ijay airport. Umay-may nakabagis ta nga inggakan hilarya. Kanda kiti daduma akakaanakan ta. Malala, umay kalumugan sa inay anak ko. Ay na, kailiw na kauna yun anak ko. Oray siyak may liliwak unayan kada kayo. Kat makinlugan nga ito inabangan niyo. Lugan tay bayaw ni insan mo. Mabit lang anak ko talo kataktivan, wan. Hello, kasinsin. Hello, kaanakan. Kumusta? Adumat gayam ti kadwayo nga imay si mabat na nang. Uwe, nanakaw, takayat damot ti sumuraw. Pagpaspasyaran da ka na dito'y Manila. Ay, iri ka pimampay lang to daw ti Van. Anya kayo matan nga. Api nga nag-aduti ang kuyog yung nga tatao. Idi iso pa nga pakpakan nakdagita. Ay na, sana balik ta itamot laang anak ko. Gastos matipampanunutan nyo nga. Uray, taadumot ti kwartam anak ko. Abay, di ka kadi agim ibot tamadi ti kasta anak ko. Agbiro kayo nga ro diti turo-turo nga panganan. Diyan nalaklak at imakan. Kabagays, gimatang kayo iti materialis. Pangusaran nyo kadagajay. Pagpatarimaan mi man iti balay may manaw. Ha? Anyat tarimaanan nyo iti balay ako kararamid. Ay, sana kontinto jay ka anakam. Pagbalinan na kanu adwa akad sa aran. Anya? Kaya't nati medyo dakil balay manaw. Damo kay di kwarta na Sa bagay mo't kadi Sapay kunak nga umutang ako maiti kwarta ni Sine ka pagpaduktor ka. Ay, kay bagam kang kwa na manaw. Ado mo ti kwarta na. Suapat check. Pautangan na kaday jay. Adaurnong jay anak ko. Ay, usarak mati kwarta, angkal. Agpasimpak ngamin iti balay. Katne, nagastos matgayam tagpa-repair. Ay, kunak na da maipautang mau ka anakan. Ala, sana bali nga ruday. Ay, pasensya kayo na, angkal. Ay, dito lang ati maitad ko, but soap nga imported. Ay, pag yung mga anakan, sige nga raw, mapanakaon. Hanyo man ngamin nga ibagbaga kadagiti kakabagyan tayo nga adaw ti kwartak. Tapno handak nga umayot-utangan, nanang. Tipang ibagaan nyo nga adaw ti kwartak kat dagijihaan nga agut-utang. Ay na, proud mo ngarod ken ka anak ko. Gamin, manula tawan mo ijay abroad ka nakaurnong ka adagos iti kwarta. Manuturnong mo nga ada milyonisan. Kat adan Ay wow! Nagmayatay.
talaga ka day, adi ka nagsubli jay abroad, anak ka. Haan nga rodan. Ito'y akong tag-business ha. Auntie, ad-adapin mintas ibalayo ha. Pinadakkel yung matan iti uray lang ha. Ay, Wayne, palasang ka. Tapakakit-kitaan ni Senay, itinatgadan na ijay abroad day jay. Ay, Juan. Anya trabaho ni Insan Sini ijay abroad ngay idi? Di mat katulong ni Insan ni Jay? Saan? Caregiver jay kasinsin mo. Kasla nurse mo tun. Kas jay. Dakkel siguro ti sweldo na idi. Iso anak kaurno nga dagos. Ay, wenami nagbiit nga ron na nakaurnong jay anak ka. Naimpud nga main. Amo na ti agurnaw. Naimbag man. Ay na, makapaapal mo di kasinsin ko. Ay, kahit agsalo kag kamungamin ami. No, kaya mo de agabrod kamay. Ay, awan mo't ngamin pag-abroad, auntie. Mayat kumaano pautangan nak ni Insan Sini. Tay karigatak ti manggad e balasiw taaw. Gay na. Ado, ti paggastusan na itamiya. Ang tapno di mo kung kuna, ay padasum lata at mapanumutang kan ni Insan mo. Barang pautangan nakakanakan. Ay, awan, akasinsin. Usarak ti kwartak. Ag-business ak ngamin, kan gumatangak itilugan ko. Ay, imbag ka pa'y kasinsin. Napintas ti biyag mon. Bigla mo da bimaknang kan. Kad talaga nga kasta, nagagat ka. Nagagatak ngamin. Kan nalaingak nga diskarte. Iso nga ti urnong ko nga kwartak, nagbambanugak day dya, kasinsin. Nagrigatak nga kusto. Baka tamuyo kat pinidpidot ko lang ti kwarta dya, bro. Ay, hangag pa sudeta. Ni ala, saan mo't Insan? Taamok mo tirigat yung trabaho ijay abroad. Usto ano amom gaya minsan. Narigat nga talaga. Iso nga hanak nga agpautang sa pay kumata maawatan yun niya. Tani, talaga nga adda pang usarak iti kwarta. Pasensya, kasensin. Okay lang, kasinsin. Makabanog mo ti agdalos dito ibalay. Nanang, apay nga kaslan napakpaksuyan kayo? Nabanugak nga rudan ako. Agasum ta up and down nga ya dalusan dito'y balay. Ay, marigatan ak mo'y tanakaw. O sige tag, ala tayo langan iti katulong. Ay, alamang nga raw tanay, apo. Marigatan na ka talaga, anak ko. Bumakita mo nga minayin. Kumapsuta kaon. Hangkumat ngamin nga masangot ti aglinis, tani. Ado ti rugiak nga business. Ada ti gatangak nga pwesto tinatang ijay tsindaan. Dua nga pwesto ti ginatang ko. Prutasan kan natangan. Kano kaskas ano kat manglukatak pa iti pakanan. Ay, sino nga iti alaen ta katulaw? Katagbirok tayo Siya kuman ante. Hanggang agap-aplayak mo't ngamin para abroad. No, adan tumakitam balasang kaw. Bagaan naktaw, no adaan mo ngagsapsapol iti trabaho. Wag. No, kayat na ti agkatulaw. Awan nanti, ibagak to no ada makita. Mia! Ha? Oy, Ella! Si Kamot Gayam! Kumusta? Long time no see, ha? Wen nga ron, kasangsangpot may idikalman. Nagbakasyon kayo? Wen, ngam, dito kami lugar tayo nga agnaud, Mia. Saan kami nga agsubli jay lugar dalakay ko? Tanagrigat mo tibiyag ijay. Narigat tibiyag mi dito ngam narigrigat man mo ijayan. Ay, katusto, Tanagsubli kayon dito, eh. Nag-aawid mo ni Insan ko eseni. Nag-for goodan. Ayawanan niya.
Nag-abroad gayam idi. Nag-beat mo na nag for good. Masadot ka nun nga trabaho di abroad. Ngam siya, agap-apply ak pay laang. Kaya't kumuti agabroad, bari makaurno nga. Ay katala good luck ka, friend. Ay, agbiro ka kiti pakilabaak dito eh. Taisupay titangdan ko. Ay, apagiso! Agsapsapol da Zene, ti katulong da. Amang ano kaya't mo ti agtrabaho kadakwada. Ay, kastaya. Ay, talaga mo't na dya seni Pimintas talagang tibiyag na. Wan, bikmak nang idi nagabroad. Nakaurnong mo't adagos idi nagabroad si ka. Dakkel siguro ti sweldo na di pagilyan na naggapuan na. Wan siguro Malangarod, baliwan tanto ti agsarita tanay, agdardarasak. Ada ngamin samsambutok, friend. Kasaritam ton di kasinsin ko. O sige, mapanak to'y di balayda, friend. Ala, si kadaytan, Ela. Wi, apa yung anak ko tong kan ngimisit ka? Kan bimakat kamatanan. Gagangay na tadagamot ngamin ti pagtrabaho ki di lugar dalakay ko, Zeni. Kat mano ti anak yun ngay. Duan Zeni. Ay sus, nakiasawa kamot ngamin iti pobre. Di big time kumangamin Kaslasaan mo tan nga si kadata. Nagpintas ka di high school tayo. Gagangay na Zeni. Kat, kasano ngay, kayat mo tagkatulong ito'y balay. No kayat mo, umayak laangan makilabada. Kan agdalos iti balayo. Diyak ngamin mabalin ti ag full time akatulong, friend. Ayaban naklaangan no kasapulam ti aglaba. Umaya ka dagos no kwa. Ayan, sige. Mabalin mat kay dita. Kabalan pa'y mat kay dininanang ko tagluto. Agdalos kan aglaba lang ti pakarigatan na no kwa. O sige, ayaban nakto nga rod, friend. Umayak to aglaba. Kat umay ka no bigatan na. Ikat mo na. Sa paag ti umay, Zeni. Makilabam man da ito'y kurtina ken ap ti kama ken pikpigad, Ela. Ay, wala na. Isublat ko alabaan no madamdama. Palpasag pa na gito'y baduyo ken ni Zeni. Ay, Ela. Pakilabam man da to'y, Nagito underwear ko nga naurnong. Idisukid to yan niya. Ha? Uwan. Sige lang, Zeni. Kano malpas ka nga aglaba, agdalos ka niya. Oray, ag-overtime kanto. Tapno malpas mo niya. Ha? Uwan, Zeni. Awan problema. Ngam doon tsak malpasit mabalin siguro ng agsubliakin tun bigatan niya. Ay, hana palpas mo ta. Talangan nga duwang aldaw kay dinti bayada kanyam. Hana? Iso nga lapas mo amin nga trabaho tadta, Ela. Dahito titangdan ni Ela nanang. Yang kayo ito din. 350 lang, anak ka. Nagadumo jeli na baan na. Kan nag-overtime pa'y. Ay na, agbibisin iti kwarta dayjay. Baka tadtala ang kit di pa nga makaigamit kasta kadakal ti kwarta Iso sigurado nga kayat na. Maragsakan kit di Sige. Alang nga raw, anak ka. Nay, narabyan ka manay na nagkapulita balay da sa inay. Ela, balasang ka. Wen nga rod, tata. Ado nga mintili na baak. Kan nagdalusak pay. Kan nagluto akiti pangrabyanda. Sana bali ata dan sa amot bayad ti overtime mau. Ay, jak manam mo. Jak amo no karaman iti pordiyak ti bayad ti overtime ko, tata. Apay, mano aya ti itangtang dandaken ka? 350, tata. Nay, nagbasitin ngay. Nagano ti kwarta na dya ka anakak. Ngam kastalaan ti itang dandaken ka. Sana bale? Makatulong mo tan aday ti agatad kada kami. Matulungak ti asawak nga uri kaskasano. Ibagam abayadan na ti overtime mau. Nagsapa ka amapan sa marabyan ka nga agawin. Ay, awan malugi ka balasang ka. Saanin, tata? Kababain mo't. Ken maysa, ipagpagapok ngamin iti panaggayim ikini Zeni, tata. Aggayim kami ngamin idagkaadalan kami pay laeng. Ay,
Awan, maday tar aramiden jika anak imbis am asyanken ka. Saan ta kasla iroromen na ka balasang kau? Adda akon, Zenny. Pasensya kan atan ni naladawak basit. Adda pa ngamin inaramid ko iji balay itay. Anya matdata nga intradam nga. Nagladaw ka. Ibawas ko iti swildom ti pan nakaladaw mo ha. Ha? Sige, sumrakan. Paspasam ta agunay. Kantarimaan ng matagdalos ha. Anya mati pa nagdaldalos mo nga. Parparaw pa umat. Tarimaan ng mata. Isimpam amin nga maisimpa. Punasam ti tawa. Kan amin nga sirsirok ti lababo. Kama. Punasam amin nga tugtugaw. Uwan Zenny. Matungpal. Darasam nga lapasan dagiti trabaho ma. Tamapan kanto ija palengke. Tulungan nakagla ko ijay. Ay, uwan Zenny. Han nga gaputa, agka-eskulaan tayo di kat mawawatan ka nga kan kanayon. No, adahan mo nga maaramid. Ay, sa balitatan. Taag sa balin, ta estado ti biyag ta, ela. Pasensya kan Zenny. Di mo na ipasig ti bagim kanya ka. Hangkang agkampante. Tabus naktadtan. Hantan nga agka-eskwelaan. Ay, Mia, pakibangam tuman ka ni insan mo, Zenny. Jak pa'y lama ka umay iji balay da itang aglaba. Awan nga min load ko, iso ajak maitex. Anda nga min biglaan na lakad ko. Ay, katuan sagpaminsan kan samot ta na mapanidya balay da, friend. San samot ta na saya at itrato dakin ka. Ada nga min nadamag ko kay. Basit ka no tit ito datang dan mo nga glablaba. Ay na, awan kanyak tayo, Jay Mia. Ipagpagapuklatan iti pa nagkakaadalan tayo kada Zenny. Iso nga okay lang nga ore basit itod na atangdan ko. Nauyong sapay ka no ni Zenny kinkan. Ay na, pasensya kan nagbaliw nga min ti ugali da idibimak nang da. Ay na, awan kanyak dagita. Adala nga min pakakumikumak. Iso asag paminsanak laang na makapaniji balayda. Nohan nga umay dihaan laang. Adu matimayaban nga matangdanan ita. Gemoran samot tinjay gayem mau. Kat gumura lata, no gumura. Awan bibiyang ko. No magipit dahi baka asit ganak matlaang. Agdawat iti tulong kanyak. Ay, mabit lang nanang. Adawag ko. Apay nga tadta ka lang nga umawag, darling. Wading itag kasi ni nga maudin ay awag ko na ito ikan ka. Ni, apay ngay. Delikado. Nanuktala ng dasawak ni may papan ka na ta. Kandang iti kwarta anay itid kukin ka. Anya, uy, apay nga min nga hangkang nag-ananad. Ay lading itag sini. Impost na pa yan nagitiladawang tayo ti social media. Anya, ala, apay ngay, kasano da ito yan ngay, kababainan Kati may sapay aparikot. Kaya't naasublien nagitin inted kukin ka akwarta. Anya! No kasta, saan mo ang nagbanog ang tinagado a kwartam? Inted amin ti sugar dadaim. Uwen nanang, mababain ako na yan. Inwaras matan di asawa na ti picture may iti asawa na. Imbagbaga na pa iti nga kabitak. Ayan yan. Talaga nakababain na nakaw. Ay, apay ngayong akasta. Ada mo gayang palimod mo, anak ko. Sorry nanang, nasisira pa kiti kwarta da nga lakay. Nabuandan dito'y lugar tayo ti amin, anak ko. Yan yang araw. Ano sa mati machismis? Di ka mo ngamin nagan-anad, anak ko. Agbababawi ak nga ron na nang nalpasan. Hankon nga malinisan tinagan ko.
kunak no hasino ti masabat ko nga naka-uniform iti bado ti maestra. Si kamat gayam data ila. Papanam, apa nga kasta ti badum? Inakagisuro na, Zenny. Ha? Apay, maestra kaya, ila? Wan, iti kabayag ti kaawan ko idi diti lugar tayo. Iti sakbayan na ki asawa, nakalpasak iti panagadal ko. Iso na laeng ta saan nakapasa iti board exam. Ngam inulit ko. Kat kasi ti Diyos, nakapasa akon. Iso ang nagaplayak kat naawa takmat, friend. Ha? Kasta aya? Iso pasensya kan Diyak pa'y umay makalabay di balayo. Haan akon nga agpalaba awanan pagtangdan ko. Kan kababainan kanyam. Ay, maestra kamat gayam. Diyak lang pagarup nga nakalpas kamat gayam iti eskwelam. When friend, saan mata masapol ngayon nakiwarwaragawag dayta? Ngam, aguray ka. Anya jay kunam? Awan pa ng dan mo? Di nakman rabakan. Kat no nagado a business mo ijay ili. Awanan Imbayad kun iti utang ko dagi jay. Ha? Amumot siguron tinapasamak kanya. Talim mapayag ti daga iti lugar tayo. Ala agpapigsa ka. Masapulan na tipker ka kanayon. Tapno masarangat mo dagiti panubok iti biyag mo, friend. Ay, agyamanak, friend. Mababainak lang takas lakas sino nga nang ibaon-baon kanyam idi ngam tadta. Nabalik ta dan tilubong. Si kanti mayat ti trabaho na kat siya kat bakto si Romanan. Sorry, Ella. Ala, awan kanyak dayjay. Alakat, nada ka sa pulam. Ibagam laang, friend. Barang anda maitulong ko ken ka. Ay, agyaman ako na, Ella. Nagsingpot ka nga gayam. Maria, kumusta kan bakit? Ha? Ay, Kaloy! Ay da, Kaloy asawa kaya agyaman nagtanagawid ka. Kailiw ka una yan, Maria asawa. Ay da, nakarkaro pa'y kanya ka. Malalala, sumrikan, Kaloy asawa ka. Pakawanan na kuma. Promise, magmalbaliw ako. Siya akong nagbabae. Wan, ay nabayagan napakawan ka, Kaloy. Ang, apay, nagsina kayon iti babae. Uy, tananguyong mat kanyak. Kanayon nakakabilan. Anderan naklaunay. Anya? Ay, tiyawanan pain a babae. Apay gamin nga intulok mo nga anderan na kangay. Pinapispisam kuma. Tiyak kaya ti mailawan, bakit? Isa sininaaklangan. Kahit napanunot ka, tagsublilangan kan ka. Ay na, agyaman akunay Kaloy. Nabayagan nga inururay ko ti panagsublay. Kaagyaman nagtaadakan. Mga barwanan ta, Maria. I love you. I love you too, Kaloy. Nanang, sigurado kayo iti desisyon nyo? Di kayo nga taagbabawi anang pakawan manan ka ni Tata Kaloy? Santo Apulos, Bert, anak. Ay ayatak ni Tatang yo, Kaloy. Ay ayatin nakmay. Agin inayat kami adwa. Kasano nag-chicks manan? Sana'y nagbalbaliw nga rudain. Nagsina kailang arudan, sinublyan nyo pala. Sana siya tinagsublikan ko na. Isaw tinang sublikan niya anak ko. Imbes na uli magkantibiyag yun, tawanan ti konsumisyon nyo. Ngam adaman mo tan. Nagbalbaliw nga rudan ni Kaloy. Di yung ngamin kayat ni Kaloy ngagbali na maikadua nga ama. Isuwa kasta ti ibagbagayaw. Basol na matlaang, no apay nga adayo tirik nami kankwana. Takas jemat kami tiyararamidan na. Kanayon na kayo pasakitan. Kaslaawan patigyo kankwana. Atap yung laang dayta. Basta,
patpat genak ni Kaloy. Periyaw. Ay, masurunak nga rod manong. Nakisinubyan kit di manan ni nanang iti day di alakay kaluyan. Di mat ngamin dumngag iti pamagbaga ni nanang. Nakias asawa pa'y lang amin. Bakbaketan lang arudan. Ay, no siya ka may sa. Ayos lang, noong nakiasawa manan. Takasapulan na siguro ti kadkadwa. Ngam ti jak kayat. Kanayon mat apasakitan da at tatakaloy ti inata. Kanayon na pagsangitan. Talaklakayan mo ta, babae raw. Ay, no apay mga min nga da kakasta klase ti tattao Lalakay da lang arudan, agbabae da pa'y lang. Imbes ko mga agbalbaliw dan, saan mat? Bareng pumayso ati imbaga ni nanang, nga agbalbaliwan ni tatakaloy. Anyat kayat mo asidaan, Kaloy lakay. Kayat mo tibulalo. Eh, katuwa na. Ada aya bakit? Ay, inagumatang alakay. Nagpensyon ka na ya. Wan. At iti kwartam. Ay, ayaman ak Maria. Talaga nasingpit ka nga asawa. Gapo taay ayatin ka, Kaloy. Mala, agbati ka pa'y nga ron dito'y balayway. Tayo nakgumatang iti lutwag abulalaw. O sige, o di kagbaybayaguhan. Wan. Anya pa iti ipagatang maulakay. Igatangan nakman iti chinelas ko. Dahil siguro nagat-gatangam tapno pumaot. Nalala, sige. Oray nangina day jay, ngam quality mate. Natibkar, iso mabayag madadaal. Maria, nakaluto kan. Wen, gawan ka kadain lakay. Saan pa? Madamdaman taon, tamapan ka man pa'y ije-store bakit inkaglaw. Nay, kalulod mula idikalman Sa bali, number to'y ludam. Saan natin number ka o? Akin number ngay. Kwa, number tayo kaanak akijay Mindanao. Ha? Adaya ka anak kami jay. Akitadamay. Di mo am mo na jay. Ato ti number. Ludam iti 300 na niya. Sige. Ay, sige. Mapana nga rudan lakay. Uray ubeng ti asawam anday no na alas may. Awan serbe na Itay ka pa lang tatakaloy. Ay, apay. Asino tim mo na kadataya? Si kamay tim mo na amangkan kantyaw kanyak. Ibagbagam atsik boyak. Kaya, agpaisumay, saraya. Agpaisumay, anaalas ni bakit mau? Kastagaya ma. Ala, siya ka unti mangituloy itinay taalayat mo. Tisumsum ko. Ditakas! Oy, ang subli ka dito. Lakay ka noy. Takrot ka laklakayan. Ala kayo, tatakaloy. Delikado kayo. Ha? Apa bitaw? Idarom na kayo kanu ni Andy. Gapo iti panang danog yukin kwa na. Anya? Nasugat ngamin ti bibig na, tata. Agapuanan ti panang danog yukin kwa na. Anya? Sigurado ngagmulta kayo, tata. Dinanog yumot ngamin. No, kinantsaw lang ngamin na, tata. Awan ko mati mapikpikon. Kat isumat ti imo na napikaon. Linayatan lakpay nga raw. Sinalak ni baklang ti bagay. Self-defense ti naramid ka Agad, ibagayon to day ta. Into nagsasango kayo iti barangay hall, tata. Ay na, Maria bakay. Pang-aasim ka ni Sikal ti makisarita ka ni Anday. Agpakpakaasi ka. Ibaga madyaking gagara ti panang danog ko kinkwana. Anya! Nay apay, anya man ang tinaramid mo Kaloy. Nagiinom kami nga raw, kahit nagkikinantyaw kami.
basol namat nga men. Naglaing agkansyaw. Sa hindi kinansyawa ko met. Napikaon. Linayatan nak, iso nga inuna akon Dinanog-danog ka sa aktim maray. Anya? Minkan kasarita ni Anday, ta amangan no idarom nak. Ay, sige. Siya kung ti makaamaw lakay. Di ka madanagan. Andi barok aya, pangasim ka diya. Di mon idardarom jay asawak. Ha? No, anya man tinaaramid ni kaluyken ka. Ay isa kung ti agkid-kid daw iti dispensar wano pamakawan. Pasensya mo jay asawak baraw. Awawatom ko malatan ta. Pasit siguraw ti panaglakay na ti kasjay nga ugali na. Umababa nga men ti kordon ti may sa tao no mapanan ti edad ako nada. Kita niya matinaramid na di bibi ko Nay, nabtak. Gapuit ti panang danog na kanyak. Ay, naan di baro kaya. Ipagpagapumla ko man kanyak. Agkumari kami kan ni nanang mau. Ta inanak ko iti bunyak ti kabsat mo nakaw. Kani di na panatawan. Imutang ni nanang mo kanyak iti 5,000 pesos. Nagbayag pa'y kiidiya sana nabayadan nakaw. Ha? Kani di naulaw ni nanang mo ijay simbahan. Siya tinangitaray kuwa na ijay ospital. Malagip mo da ita nakaw. Wala. Malagip ko na. Ken, inikak pa'y gayam ni nanang mo iti 2 abag. May sa sandal, ken may sa sit-up plato nakaw. Ha? May bagpagapumla ka din kadagitaan na aramidak iti inam, barok. Di mon idarom day asawa kuwan. Kan tinawon pa'y gaya, marigalwak jay kabsat mo nga anak kaw iti bunyag. Agparinto mga kiti sangwanam baraw ka. Pagawanam ko man jay asawa ka. Ay, pagpasensyam ko man baraw ka. Ala, tumakter kayo ni Tarana. Di kayag pa rin to mga kasta. Nagkalas sakitaan. Sige, pakawanay kong kasawa yo. Basta di nan ulitan tikas diyang inaramid na. Wan baraw, di ka madanagan. Bagbagak to jay asawa ka. Ong taki di kastaunay baraw. Kumusta nga Maria Bakay? Anyat imbaga ni Anday. Ay, awanan ti rumpang nga pagdanagam. Tanapakawan na kan. Di na nituloy ti panangidarum na ken ka. Agpaiso bakit? Wine, nagsangit-sangitak iti sangwanan na. Tapno maasyan kanyak. Kat nagkurima iti naramid ka. Naasyan siguro kanyak Ay, naglaing ka talaga, Maria Bakay. Magkan ka. Basta di mon ulitan, di kas nga inaramid mo Wine. Wait. Promise. Saan na pulos, bakit? Mabalin na buludan ti motor mo, Bert, baraw. Ha? Amang ano may dungpar kayo? Amang ano madadal ti motor ko, tatang? Paano nyo aya? Ay, unay mo, tikas ka pa nagsasaumon, Bart. Ha? Apay, awan pa nagtalikmaw kan ni tatang maw. Saan nagapaw, tasyuman na kayo lang kaimimutan nyo mo tay. Nalaing magmotor ni tatang nyo kay. Ibagam nuyi mo mo, taing kamla gumatangain iti bisiklita ni tatang yaw. Apay nga akas tati bagbagayo na. Ala, ipabulod kon. Agyaman na, Bert, baraw. Inakla gumatang iti asin, iji ili, baraw. Ala, ag-helmet kayo nga ron.
kan agsubli kayo nga adagos tatang. Wine! Hagsubli mo la dagos ni Tatang Yaw. Tada mo word of honor na. Saan alang sutday ta? Ala, wala na nang. Nagaduman ngayon bagayon. Agpupulot kayo manan. Kasanaw, kipadlaw yu launay adiyo kay kaya ti maikadwa nga mayaw. Ala, gusto na ba kayo? Impabulod na nga runay. Di ka nagsaupay. Saan nga mo niya asawa ka, Bert, dyan to'y imbayak. Jak imbagbaga, kakadwa. Tatakanoy, di kayo na yagpartikatan eh. Nakamotor kayo. Ay, sus, expert na ito, oy. Apay, anyat pagkit kita am kanya, kapoy. Di ore, agtalikudak ngagmanehaw. Yes, di yu kadidalan iti nangaw tata. Taparamot lang iti pagsayatan yu, ti bagbagak. Uy, hindi ka kadimanda na agan bitaw. I know what I am doing. Nay, ada ka magaya mun lakay. Agam, apaya jak nang ngagtimutor asimang pay. Ka, naka-helmet ka mag. Batik ti motor ta nakainumak bakit? Narigat ay ang mga numa disgrasya ak. Ha? Ay ka, naimbag man. Ta napanunot mo da ita. Ay, ala, sumurkan lakay. Yaman ak. Itimplanak man iti kapik bakit na malaminak matay. Wan. Sige. Mabiit laang lakay, wine. Ayan ni Tatang Nanang. Anyamot din. Naidong parkanumot di motor ko. Ha? Kasano aday dong parke saan mo't ang nagmotor ang nagawid idi kalman? Imbati na kanumot ijay bird dyan ta nakainom nga main. Wen, imbati na. Ngam pati tulbek, imbati na mo. Di na inala. Isu nga inusar dagi Anya? Ay, mabait laang nga raw taringak ni Tatang Yaw. Ay, sos. Ay, agtanang ka di ka agong ungut wine. Diyak kayat nga apaam ni Tatang Yaw, wine. Kat, kumusta jay motor mo ngay manong? Problema nga, Rodmerna. Dakkel ti magastos. Kat pabayadam kan ni tatang tabasol na mo. Ape ngamin ngayon bati na. Una, agudwada iti nangidong par. Adali bird bakit ilambag nak. Kaya ti maungtan. Malala, dito'y kalaang silidta ka lang. Siyak ti sumango kan ni Bert. Ibagam nga awanak. Ni bagaklatang adakan. Awan ti rumbo nga pagdanagam ta. Siyak ti makaamaw iti amin. Awan ti uraya sinaw ang makasagid ken ka. Siyak ti mangsalaknib ken ka, kalaw. Nalabas kayo mo atat tao. Awan mo sabsabalay. Ang pagbayadam tamayaw. Ken maysa. Awan mo basol na ijay. Ta sa ama nga isuti ng idungpar ija motor mo. Wana, ngam iso nga ron tinang bulod kan nang ibati. Imbati na di naman la imbaga kanyak. Tauray siyakla ko man tinapan ng yawid iti motor ko. Basta awan basol te amayo dita. Jay nang idungpar te ing kasingirawin. Nanang, bagbagaan nyo mat ngamin ti asawa yo Saan ngamin abas tagbulod-bulod iti gamit no pabayamot. Di namat amo nga iwanan ti bulbuludan na. Wine! Pagpalinan nyo mang ngaminin a big issue dayta. Panggapwan nyo manain amanggura iti amayo daytan. Nanang, ibagbagakla ang tirumbang nga aramidan nyo. No amoy abasol ni tatang di yu kaluban ti mading aramid na Bagbagaan nyo. Amin na tao ada pagkapsutan na. Awan perpekto a tao, merna. At daya mo, nahustuan na tao. Awan! Sa bali mga min ti pagawatan nyo iti bagbagami kada kayo. Tagidaksan nyo adagos, kagpay sumot amin nagidya nga ibagbagak. Ala, agawid ka kit din. Tapa nagluluto manan. Ing kailutuan jay asawa mo, tanay, aldawan. Maturog
Tan, kaloy, rabiain. Sino ay day takachat-chat mo dita? Ni kumparik na ito, ala maturog kan, sumarunong aktaon. Ay, di mo nga ron makaturog, no awan ka akabay ikaw. Umay ka umabayin at arakupin ka lakay. Arak mo pampala tapungan. Ala, maturog kan, madamdama aktaon. Aywan, limit intun bigat ti pensyon maun. Way, apay aya. Agkuyog tantaw na mapan mangirwar iti pensyon mo. Ta adagatanga. Sige, sige. Masapat ang nga rod nga agreeng intong bigat. Iso nga umaykan. Tamaturog tan. Napanad nga tan ni Kaloy aya. Itay pa'y ngagriring to'y cellphone na. Sumbadak man. Tama nga nun na patag nga awag da ito. Hello? Hello? Asino na ito'y? Sika, asino ka? Siya ti asawa ni Kaloy. Ay, kwa, lolok ni Lolo Kaloy. Ayan na ka di? Ayan ni Lolo? Agdigdigaws. Ay, akin anak kadikin ka. Kat, anak dak na ng kantatang ko ha? Sige, bye! Nagloko day jayay. Nagpiluso po mo nga ubing day jayay. Asino nga po kum day jay, Kaloy? Saan mo nga maamaw ta ada iji Mindanao na jay? Anya? At nakapilpiluso po mo day jay nga po kumaw. Amumatan na kitang tutubo ita. Sa bale, iti ugali na. Saan mo nga amin Adalata mo dagitay matinaw. Nan, itan mo kit na iti kagudwa ti pensyon mo. Tayo nakgatangan tayo kunak agatangag. Umuna kanton nga agawin ta amangan no mabayagan Mano amin day to'y, love? Bilagam umdas ka din na ita balunam nga agawin iti lugar yo. Jenny, my love. When, my love Kaloy. Thank you ha. I love you. Gusto ka yung tinaydanon kanyak, Jenny? Kat sikamot alakay, arsab ka! Idarom ka alakay! Nanang, pangasiyo. Tiyo idarom ni Kaloy. Please. Agulimot ka! Menor de edad ka pa ilang. Ngam nakirelasyon ka itilakay nga arig nan lolo mon. Ha? Agsagana ka si kalakay. Idarom ka! Si Maria bakit? Si kalagan ti ayan tinamnama. Si kati makisarita kadang iti dadakkel ni Jenny. No kasapulan ngagsangit ka ngagpakaasi. Aramidem. Nagulbud ka kaniya, Kaloy. Kunaam nga apukom dayjay. Babae mo gayam. Maudin dayjay Maria. Talagang agsingsing po itakaon. Please. Rimit labnak. Tulungan na nga ron, tapno sana ka mabalawd. Kasaritam nang iti dadakkel ni Jenny. Ibagam nga dasakit ka. Ibagam nga adda kanser ka. Nga adantaning tibiyag ka. Tapno masyan na kanyak. Kun ibagam apati si kakat adda sakit na. Ibagam nga damot taning tibiyag mo. Maria, Daytoy pay! Sige, kung paanak na ta. Basta tulungan na kiti problema ko hain. Ala! Yimpakim amin na nagargarat. Mauta pumanaw kan, Kaloy. Di kan pagananaw. Makamukan itibiyag mo! Nakabalo din ni Tata Kaloy, nanang. Ikaro na, nakipagbaludan tinagbasulan na. Lakayan lang arudan ng nagbabae pa lang amin. Kat menor de edad pa. Uwin nga rud Ay. Daliday kayo mat. Apay,
Maasyan kayo kan ni Tata Kaloy? Maasyan kayo itikas kan kuana? Ang naghalas ti aramid na? Saan nga iso ti pakaasya? No di ka ti bagay anak ko. Nanang? Naunday a panawan ang nagibturak iti denana. Nagbalinak abulsag gapuken ayat. Itala matauhan anak ko. Nasayat mo, tanatauhan kayo, nanang. Pakaragsakan mi dahi tangagkabsat. Wenanang, kat di kay madanagan. Saan da kayo amay-bayan? Ipaay mi amin ang kasapulan nyo. Wala na. Adda kami akadwayo. Iswa saan na narumbang agsapol kayo pala itikad kadwayo. Datayo, tagkakadwa na nang. Way nanakaw. Pasensya kayo no nagbalinak asukir kada kayo. Siyak nga inayaw, tinagbali na sukir kada kayo. Nakababain pa ikinday na nako. Bayan tayon tinapalabas. Lipatin tayon nanang.